Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'in natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Kita teruskan sesi pengajian kita Talbisul Iblis. Dan telah kita mulakan tajuk Talbis Iblis Talbisul Iblis alal fuqaha, tipu daya iblis terhadap ahli fiqh. Tipu daya iblis terhadap ahli fiqh. Sebagai contoh seperti mana yang dijelaskan oleh pengarang kitab Talbisul Iblis ini, yakni Ibnul Jauzi, setengah ahli fikah lebih mengutamakan qiyas daripada hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini salah satu bentuk talbis. Sungguh pun qiyas itu dibenarkan oleh kebanyakan mujtahid, tetapi apabila seseorang lebih mengutamakan qiyas dalam berfatwa ataupun dalam berpendapat dan meninggalkan hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, kata Ibnul Jauzi, maka ia telah berlaku talbis iblis. Sebagai contoh umpamanya, mari kita perhatikan dengan sedikit berhati-hati, jangan terlalu sembrono bahasa Spanyolnya. Jadi bahasa Spainnya jangan terlalu sembrono, kena berhati-hati. Contohnya ayat ini umpamanya. Macam mana yang dimaksudkan bila kita lebih mengutamakan qiyas daripada hadis Nabi dalam berfatwa, dalam berpendapat, dalam beramal, maka ketika itu sebenarnya sudah ada talbis iblis. Bagi orang awam seperti kita, gambarnya tak terlalu jarang berlaku ini, karena biasanya orang awam hanya ikut-ikut. Jadi kalau ada talbis pun bagi kita bukan pasal kita mendahulukan qiyas atas hadis. Orang awam sekitar mungkin berlaku talbisul iblis karena kita suka ikut. Umpamanya firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa. Surah An-Nisa ada 2 ayat sebenarnya, tapi kita lihat surah An-Nisa sahaja.
ayat yang ke-43. Ini contoh mudah ya, mendahulukan kias atas hadis atau atas syariah. Quran jelaskan, hadis sebutkan, tapi ditinggalkan. Lalu beramal dengan kias. Surah An-Nisa ayat 43 dan ada juga dalam surah yang lain, yakni surah Al-Maidah pun ada ayat yang ke-6. Surah An-Nisa ayat 43, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la taqrabus shalah wa antum sukara. Wahai orang-orang yang beriman, janganlah kamu mendekati sholat dalam keadaan ketika kamu dalam keadaan masih mabuk. Ayat ini diturunkan ketika mabuk masih halal. Ketika mabuk masih halal. Yang dilarang bukan mabuknya, tetapi sholat dalam keadaan mabuk. Ketika mabuk belum diharamkan gitu lah. Sekarang dah tak boleh lah. Jadi ayat ini jangan digunakan sekarang. Oh, rupanya solat dalam keadaan mabuk tu yang tak boleh. Mabuknya itu sendiri harus. Tapi kenapa orang bising bila aku mabuk? Nampaknya yang bising itu tak reti Quran kot. Bukan begitu untuk kita. Ini kaitannya dengan tartibun nuzulil ayat. Tartib atau susunan turunnya ayat-ayat yang mengharamkan arak. Mengharamkan arak. Jadi ini bukan ayat yang terakhir. Hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kamu mengetahui apa yang kamu katakan. Sehingga hilang mabuk lah. Sebab orang mabuk tentu tak tahu, tak sedar apa yang dia kata. Tak faham pun. Jauh sekali faham, tahu pun tidak. Kalau ikut Imam Abu Hanifah, ayat ini bermakna lebih umum. Bukan sekadar orang yang mabuk sayang dilarang sembahyang sehingga hilang mabuknya. Sebab alasan tadi, alasan dilarangnya itu sehingga bila kamu mabuk, kamu tak tahu apa yang kamu kata. Bermakna kalau kata Imam Abu Hanifah, orang yang solat tapi tak tahu apa yang dia baca, itu macam orang mabuk. Walaupun dia taklah lepas minum tuak. Orang solat tapi tak tahu apa yang dia baca, itu orang mabuk, kata Imam Hanifah. Sehingga Imam Hanifah mewajibkan setiap orang solat faham apa yang dibaca. Faham, kenapa saya baca ni? Apa makna at-tahiyatun nur? Kenapa saya? Kena faham. Bila tidak, itu orang sukara. Wala junuban ila abris sabil, dan juga jangan kamu dekati solat, atau jangan kamu solat, atau jangan kamu masuk masjid di sini kecuali hanya sekadar abris sabil, lalu nyebrang, ada urusan ada apa. Hatta tagtasilu, sehingga kamu mandi, itu bila junub. Sekarang wa in kuntum marda, bila kamu sedang sakit, au ala safarin, atau sedang musafir, au jahadu minkum minal ghaid, atau seorang kamu balik daripada ghaid. Ghaid itu tempat yang rendah di padang pasir, bahasa ilmiahnya, atau seorang kamu melepah, itu bahasa ilmiah dia, bahasa Menara Gading dia, atau seorang kamu melepah. Olamastumun nisa, atau kamu saling bersentuhan dengan wanita. Dan ini masalah sendiri, bukan itu tajuknya. Yang pasti orang-orang ini sedang berhadas atau ada halangan-halangan syar'i, sedang sakit, musafir, lepas buang air, bersentuhan dengan wanita. Yang pasti ada halangan-halangan syarak. Tadi suruh mandi, dalam ayat lain suruh berwudu. Falam tajidu ma'an, malangnya
lalu kamu tidak dapati air. Fatayammamu su'idan thayyiba. Tayamumlah kamu dengan debu, tanah yang suci, yang bersih. Famsahu biwujuhikum wa aidikum. Sapu oleh kamu wajahmu dan tangan kamu. Innallaha kana afuwan ghafura. Sesungguhnya Allah itu adalah Maha Pemaaf lagi Maha Pengampun. Baik, di sini tuh kalimat falam tajidu suruh tayamum tuh. Macam mana dalam ayat ini? Tayamum yakni suruh ini cerita tentang orang termasuk hadas besar ni. Dalam ayat ini ceritanya yakni tayamum sebagai untuk menghilangkan bukan sekadar hadas kecil tapi juga hadas besar bagi mereka yang ada halangan-halangan syar'i. Termasuk halangan syarak, katalah tidak dijumpai air, sedangkan dia hadas besar, hendaklah bertayamumlah. Tak perlu mandi. Nak mandi dengan apa? Takkan nak mandi dengan pasir. Mentang-mentang hadas besar, air tak ada, akhirnya bergolek-golek jungkir balik atau merendam depan pasir. Tak perlu, tayamum sajalah. Tayamum itu yakni dengan menyapu, mengusap wajah dan tangan. Baik, satu. Sekarang yang lebih apa namanya, lebih yang serupa dengan ayat ni, lebih kurang sama tapi lebih luas sedikit, yakni dalam surah Al-Maidah. Coba jemaah lihat dalam surah Al-Maidah. Di sini nanti penjelasan kiasnya tu yang mana, kenapa orang mengamalkan kias dan kenapa tidak hadis Rasul SAW untuk Al-Quran. Dalam surah Al-Maidah ayat ke-6, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Di sini seperti mana di atas tadi, hanya lebih jelas disuruh berwuduk dahulu. Ya alladzina amanu, wa orang beriman, idza qumtum ila shalah, bila kamu nak solat, faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila marafiq. Basuh oleh kamu wajahmu hingga dan tangan kamu hingga siku. Wamsahu biru'usikum, dan sapu oleh kamu kepala kamu. Wa arjulakum ila ka'bain, dan basuh oleh kamu kaki kamu hingga buku lali. Mana perintah apa ni? Wahai orang beriman, bila kamu nak solat, adalah kamu berwuduk. Tu ialah berwuduk. Wa in kuntum junuban fatahharu. Tapi bila kamu junub, janganlah hanya berwuduk. Kalau junub tu hendaklah fatahharu, bersuci. Maksudnya faghsilu, mandi. Bila hadas kecil, berwuduk. Bila hadas besar, mandi. Kemudian wa in kuntum mardan aw ala safarin, jika seorang kamu sakit. Ini ada hudud syar'i. Aw ala safar, atau sedang bepergian. Aw jahru minkum minal ghaid tadi. Lepas buang air. Aw lamastum nisa, atau kamu bersama dengan wanita, atau maksudnya berkumpul dengan isteri. Falam tajidu ma'an, lalu kamu tidak jumpai air. Fatayammamu su'idan thayyiba. Tayamumlah oleh kamu dengan debu yang atau tanah yang suci. Macam mana cara tayamum? Macam ayat tadi, famsahu biwujuhikum wa aydikum minhu. Sapu oleh kamu akan wajah kamu dan tangan-tangan kamu, minhu darinya. Darinya ni nya apa gambarnya? Nya. Debu tadi kan? Dari debu tadi. Baik, coba perhatikan jemaah sekalian dalam ayat itu. Allah suruh kita berwuduk. Cara berwuduk di situ yakni sapu kepala, basuh kepala, muka, basuh tangan. Basuh tangan macam mana? Di situ tadi berwuduk, ayat wuduk. Hingga mana basuh tangan? Siku. Hingga siku. Sementara yang tayamum, basuh tangan dalam ayat itu. Dalam ayat itu. Ayat itu. Sapu oleh kamu, tayamum macam mana tadi? Sapu oleh kamu akan muka kamu dan tangan kamu. Sampai mana tu? Sebut atau tidak? Tak sebut. Yang wuduk hingga siku. Wuduk hingga suku. Tayamum tak sebut kan?
Tidak disebut, tayamum tidak sebut. Baik, di sini jamaah sekalian, kalau kita gunakan kias, ini banyak digunakan kias ini. Oleh kerana berwudu, bila kita berwudu, basuh tangan hingga ke siku. Oleh sebab itu, bila kita tayamum pun sapu tangan hingga ke siku, walaupun Quran tak kata siku. Kenapa tayamum sapu tangan hingga ke siku? Sebab gunakan kias kan? Sebab wudu. Begitulah masuk kias ni, menyamakan dua sesuatu, sesuatu yang tidak ada hukumnya dengan sesuatu lain yang ada hukumnya, kerana ada persamaan sifat. Masalahnya, betulkah kita mengkiaskan tayamum, yakni menyapu tangan dengan debu, dengan tanah hingga ke siku hanya kerana wudu kita? Dalam ini kena tanya Rasul sallallahu alaihi wasallam lah. Kena tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahu cara bertayamum itu, yakni letak tangan di atas tanah, kemudian sapukan. Innama yakfika, Nabi kata, hanya saja memadailah bagi kamu letakkan tangan kamu. Yakfi itu maknanya mencukupi lah, di atas tanah. Wa nafakha bihima, Nabi pun menghembus ya. Maknanya menghembus ya, sebab kita tayamum ini bukan suruh berbedak dengan pasir. Bedak sejuk boleh lah, dia hanya syarat saja. Jadi kalau nampak banyak sangat, malah dia kan. Kemudian thumma daraba biyadaihi darbatan, Nabi meletak sekali. Thumma nafakhuma, ditiup. Wa masaha bihima, dan Nabi pun sapu. Masaha maknanya menyapu, bihima dengan kedua tamak tangan ini. Wajhahu, wajahnya. Wa kaffaihi, mana kafun agaknya. Jamaah sekalian, tangan selalu penasehatkan tangan saya daripada hujung jari hingga ke bahu ni ya. Mana kalau tangan saya dipotong lah, hujung sini hingga sini nama yadun. Hujung jari saya hingga ke ni rusghun. Ini namanya kafun, ini namanya rusghun. Orang taman tu panggil ris. Orang kota Damansara panggil rusghun, sebab dia banyak Arab di kota Damansara. Dari sini ini namanya kafun. Kafun tu ini bagian tangan daripada hujung hingga ke ris, ini pergelangan tangan. Dari rusghun, dari ris hingga ke siku, mirfakun. Ini namanya sa'idun. Ini namanya sa'idun. Daripada mirfakun ke sinilah namanya adudun. So bahasa Arab ni lengkap. Jadi bila Nabi kata Nabi kemudian menyapukan wajahnya dan kafunnya. Kafun maknanya hanya ni daripada hujung jari ini hingga ke inilah rusghun. Ini hadis Nabi SAW, boleh lihat dalam Musnad Ibn Abi Syaibah, Taimur, dan banyak lagi dalam perawi yang lain. Tengok, Quran kata wudulah, wudu basuh tangan hingga siku. Bila tak ada air atau ada keuzuran syarat, tayamumlah. Tayamum pula, yakni sapu kapak asap muka dan tangan. Nabi Allah kata hanya tangan. Sampai batas mana tidak disebutkan. Karena tidak disebutkan, kemudian kita pun mungkin kalau wudu basuh tangan hingga siku, ini bermakna bila kita tayamum sapu tangan pun mesti siku. Kalau itulah kita amalkan, itu mana kita gunakan kias. Sekarang Nabi SAW mengajar kita, wudu memanglah sampai ke siku, tetapi bila tayamum hingga ni saya, kafon ni saya. Sekarang di hadapan kita ada dua. Satu hadis Nabi hingga ke sini saja. Yang satu kias hingga
Bila kita pilih kias, kata Ibnu Jauzi, sebenarnya anda sebagai seorang faqih sudah ada talbis iblis. Ada faham? Faham apa? Itulah maksudnya. Jadi ya memang kedua-duanya mungkin cerita dengan hukumnya tajuk yang sama. Masalahnya kalau kita beramal dengan cara ini, apa dalilnya? Oh iyalah, tapi Quran kan tak sebut yang sapu tangan bila tayamum itu hingga siku, betul kan? Quran hanya kata tangan kamu. Macam mana awak boleh tetapkan menentukan bahawa sapu tangan ketika tayamum mesti ke siku? Ya, sebab wuduk hingga siku. Itu namanya qiyas. Menyamakan sesuatu yang tidak ada hukumnya dengan sesuatu yang dah ada hukumnya kerana ada persamaan sifat. Jadi bila kita bertayamum dan menyapu tangan hingga ke siku, maknanya kita beramal dengan qiyas. Sedangkan Rasul sallallahu alaihi wasallam mengajar kita bertayamum. Tayamum bukan wuduk, wuduk memang bukan tayamum. Walaupun kedua mungkin fungsinya lebih kurang sama. Tayamum katalah kan hanya pengganti wuduk. Alat yang digunakan pun tak sama, kan? Ayat yang digunakan tak sama. Kemudian lagi apa lagi? Anggota yang nak disapu pun tak sama. Jadi kalau ikut hadis Nabi SAW, penjelasan Nabi SAW terhadap ayat wa aidikum fatayammamu sa'idan famsahu biwujuhikum wa aidikum, sapu oleh kamu wajah kamu dan tangan kamu. Maksud tangan di situ dijelas oleh Nabi SAW, ai wajhun dan kafun. Kafun ini ujung jari hingga rusghun. Ini namanya rusghun, pergelangan tangan. Tapi kalau kafun hujung jari hingga ini nama mirfakun. Ini mirfakun. Jamah tayamum yang mana? Basuh muka hingga tangan hingga siku atau tangan hingga ke lutut? Jauh panjangnya ke lutut. Kau terlebih rajin, manalah tahu. Kau yang mana? Entahlah, saya pun tak pernah tayamum dia katalah. Masanya tak pernah tayamum. Tak apalah. Doktor, nak tahu apa? Ada pasien banyak. Macam mana? Ada orang tahu biasanya. Hingga ke hingga ke siku. Kalau ke siku tu namanya qiyas. Kalau tangan tu nak menggunakan hadis Nabi. Itulah saya kata di hadapan kita ni ada dua cara. Satu cara qiyas. Qiyas ni dalilnya sinilah dibandingkan tadi. Dan kalau kita ikut Ibnu Jauzi dalam kitab yang sedang kita pelajari, Talbis Iblis, itu salah satu contoh talbis iblis terhadap ahli fiqah atau orang yang memahami fiqah. Pelik kadang-kadang ya, macam mana kita belajar agama, iblis boleh masuk pula, boleh kacau pula. Di sinilah payahnya. Jadi kena faham. Kenapa yang fikir bahkan di situ ni contohnya dalam Musnad Imam Ahmad. Bukan banyak sekali hadisnya jemaah sekalian. Dalam Musnad Imam Ahmad, ya, an Abi anna rajulan sala Umar bin Khattab an tayammum, ada seorang lelaki. Imam Ahmad dapat hadis daripada Bahzun daripada Syu'bah daripada Al-Hakam, Hakam daripada daripada Ibnu Abdurrahman bin Abza daripada ayahnya cerita pada seorang sahabat, ada seorang lelaki jumpa Umar dan bertanya kepada Umar tentang tayamum. Falam yadri ma yaqul. Lalu Umar pun tidak tahu apa yang dia kata. Faqala Ammar ibn Yasir. Ammar bin Yasir, sahabat Nabi kan. Ammar bin Yasir. Yang ibunya yakni seorang syuhada yang pertama. Ibunya dikira sebagai orang muslim yang syahid yang pertama. Syahid pertama yakni perempuan, Sumayyah namanya. Ama tadhkur haitsa kunna fi sariyah? Umar, kenapa Umar tak ingat? Bukankah kita pernah dahulu dalam perjalanan sariyah tu, maknanya pergi berperang, pasukan perang yang jumlahnya tak begitu besar, yang Nabi SAW tidak ikut sama. Itu namanya sariyah.
kalau pasukan perang yang jumlahnya ramai dan Nabi menjadi panglima perangnya, namanya Ghazwah. Ghazwah, peperangan yang Nabi ikut serta. Syariah, yakni peperangan melawan orang kafir yang Nabi tak ikut sama, ya. Bukankah dahulu kita pernah pergi dalam syariah, wahai Umar, fajtanabtu, lalu aku pun junub, kata Ammar bin Yasir. Dan aku junub waktu itu, fatama'aktu fit turab, lalu aku pun bergolek-golek atas turab. Berapa namanya? Berkubang. Berkubang. Oh, macam kerbau. Lalu aku pun berkubang. Fatamak tu, fiturab tu pas. Iyalah, junub macam mana? Junub, air tak ada, ni tempat apa perangan yang ada pasir. Itulah yang dia fikir. Sebab iyalah, sebab ada besok. Ini mungkin ini gunakan kias lah ni. Ialah junub mesti pakai mandi daripada hujung kepala hingga kaki. Air tak ada. Maknanya, sedang walaupun air tak ada, bukankah tanah ini juga boleh jadikan alat bersuci? Ya, kalau begitu tak tahulah rupanya lepas itu macam itu dia tak tahu. Yang senang kalau ada lumpur, ya, terus masuk ke lumpur aja, sekali betul. Fa'ataitu Nabi SAW. Tapi kata si Ammar bin Yasir, masa itu pun saya sendiri pun sebenarnya tak begitu yakin betul ke macam ni. Macam menyusahkan aja. Nak solat kena berkubang kat pasir ni. Dah tak apalah, kerana itu yang dia belum tahu. Tak tahu lagi apa yang patut dibuat. Dia hanya fikir bila mandi junub itu mesti membasahkan seluruh anggota tubuh, maka sebagai penggantinya pun ya mandi pasir. Sesampainya di Madinah, balik, lalu aku ceritakan pada Rasul SAW. Pengalamanku ini aku ceritakan, kata Ammar bin Yasir. Ammar bin Yasir mengingatkan Umar ketika ada orang tanya pada Umar bagaimana tayamum. Umar tak tahu. Jadi Ammar bin Yasir ingatkan Umar, bukankah kita dahulu pernah wahai Umar gini? Jadi mungkin Umar lupa lah. Setelah aku jumpa Nabi balik dan aku sampai kepada Nabi, Rasulullah SAW bersabda, innama yakfika hakadha. Wahai Ammar bin Yasir, sebenarnya memadailah bagi kamu seperti ini. Nabi pun tunjukkanlah, fadaraba subatani ala rubatihi wa nafa bi yadayhi. Seperti mana saya kata tadi lah, letakkan kedua belah tangan, tapak tangan di atas tanah, kemudian wa nafakha di apa? Ditiup, dihembut, thumma masaha bihima, kemudian Nabi pun sapu dengan kedua tangan, belah tangan yang ada debu tadi, wajahnya, wa kaffaihi. Lagi-lagi kaffaihi. Kafun tu mana hujung jari hingga rusun. Marrotan wahidatan. Apa makna marrotan wahidah? Satu kali. Wuduk, basuh muka 3 kali. Basuh tangan, kaki, tengok. Sedangkan tayamum hanya sekali, tak boleh. Itu bukan tayamum, itu makeup. Tangan. Tengok bagaimana mudahnya Nabi memberitahu. Dan itulah hadis yang sahih, banyak yang sekian perawinya. Ini dalam kitab Musnad Ahmad. Pukulkan, letakkan sekali, untuk muka, tangan sekali. Sudah. So kenapa mesti pakai siku? Oh, itu kias sebab wudu punya. Lepas itu ada yang dikiaskan lagi. Bukan itu ya cukup kias yang digunakan. Kerana kalau kita berwudu pakai air yang dah dipakai itu tak boleh diguna, namanya air mustakmal. Air dah dipakai, ya kemudian kita tadah kan. Kita ada tak boleh sebab dia mustakmal. Seperti mana air wudu pun ada mustakmal, maka tanah tayamum kena mustakmal. So kena ingat, tadi ketuk kat mana? Sini. Oh, mana tadi? Sini. Okey. Jangan sampai tempat yang sama. Mustakmal. Bayangkan kalau 1000 orang semuanya sedang tayamum. Nampak gaya cari 2 ekar lah untuk tepuk-tepuk. Jangan, dah tepuk situ. Atau boleh tapi awak korek dulu, balikkan.
Tanah ni tak ada yang mustakmal ya mas sekalian. Jadi, ya mana tak ada mustakmal? Bukankah air pun mustakmal? Karena air pun ada mustakmal, dikiaskan. Tanah pun, debu pun ada. Walha, katalah satu pasir, satu apalah, mungkin bawalah ke mana-mana, bungkuslah dengan sapu tangan. Satu yang kecil ke mana-mana, dia boleh pakai berkali-kali, berpuluh kali, dan boleh banyak orang. Tak ada, jangan, itu dah, air tadi dah tepuk. Ada kias lagi pula. Inilah contoh talbis iblis terhadap ahli fiqh, kata Imam Ibnul Jauzi. Dan memang tidak mudahlah, sebab kadang-kadang kita tak tahu yang kita buat ni sebenarnya ikut kias kah atau ikut hadis Nabi. Itu masalah kita tak tahu. Kita tak tahu. Kita tak boleh ya, kalau tidak ada apa namanya, apabila ada hadis Nabi SAW, ya ikut sajalah. Kalau ikut kias jamaah sekalian, coba saya nak bagi satu contoh banyak. Bila kita nak sembahyang fardu, ya ini kita amat digalakkan sembahyang fardu dengan berjamaah ini, azan dan iqamah. Ya, azan, iqamah, mana nak sembahyang jamaah? Itu memang sangat digalakkan, dan itu sunnah Nabi SAW. Bila kita nak sembah hari raya, ada tak iqamah dia? Sembarang hari raya. Ada. Boleh agak-agak kita nak sembah hari raya, Tok Bilal iqamah dahulu dengan alasan, ya nak sembahyangkan elok iqamah. Di sini tak ada kan orang yang berani nak mengkiaskannya. Kan? Kalau kita buat juga dengan alasan, ya nak sembahyang jamaah, disunatkan iqamah. Ini pun nak sembahyang jamaah juga. Tak boleh. Nasib baik yang ini tak ada yang berani buat. Sebab ketara sangat salahnya. Kalau buat juga ketara salahnya, ketara sangat dia punya salah dia. Kan? Nampak sangat. Nak sembahyang raya, tiba-tiba azan pula. Azan. Baik, azan ni bila disyariatkan? Untuk apa? Untuk bila nak buat apa kita dilaksanakan azan? Solat. Betul? Yalah, mana kita nak solat lah. Nak solat. Nak zakat? Ada tak? Zakat rukun Islam. Ada? Tak ada. Haji? Ada haji? Disyariatkan? Maksud disyariatkan? Tapi kenapa orang nak pergi haji azan? Ya, mungkin karena sama-sama rukun. Oh iyalah, ini rukun Islam. Mungkin. Sebab sampai hari ini pun saya tidak tahu kenapa orang pergi haji azan. Adakah mungkin kerana nak menjalankan rukun Islam? Kalau nak menjalankan rukun Islam, kenapa orang nak zakat tak? Nak zakat apa, atau nak puasa? Kalau nak zakat, katalah, kalau alasannya dikiaskan dengan rukun Islam, nak solat pun kata apa namanya azan, nak zakat, di pejabat PPZ baru habis azan kawan, Allah bising 24 jam. Coba jamaah cari kod-kod, jamaah tahu. Sebab sehingga hari ini saya tidak tahu alasan dia kenapa orang nak pergi haji kena azan. Kalau di kampung jangan semua membingungkan orang. Sebab orang tu keluar rumah, dulu pernah sama macam Melaka tu, dia nak pergi Kuala Lumpur tu pukul 9 pagi. Dah petang nanti kata terbang apa 9 kena di rumah. Jadi keluar rumah lah, tolak singgah ke masjid. Di masjid pula tok bila azan 9 pagi. Orang itu pun, ini azan apa pun 9 pagi azan ni. Takkan nak sembahyang duha pun azan. Rupanya orang pergi haji. Bagaimana kalau bertolak tengah malam? Azan juga. Inilah jadi susahnya mas sekalian. Memanglah ada kias dia. Kias tu ada contoh umpamanya, ya, al-khamar, arak itu haram. Arak haram karena memabukkan. Dadah ganja pun haram juga. Dikiaskan yang ada karena ada persamaan illat. Ada persamaan ini boleh. Tetapi bila lah dah jelas ada dalilnya, ada hadisnya, maka kita tidak bolehlah meninggalkan dalil, meninggalkan hadis hanya kerana hendak
tetap berpegang pada al-qiyas. Ini yang dikritik oleh Ibnu Jauzi. Memang tak nampak talbis iblisnya, tak nampak, sebab dalam masalah agama hatta ahli fiqh pun kadang-kadang boleh jadi sasaran talbis iblis. Contohnya bila ia lebih mengutamakan qiyas daripada hadis Nabi. Itu sekadar contoh, dan mungkin banyak lagi kalau jemaah belajar fiqh muqarrin banyak. Fiqh perbandingan agama, al-muqarrin perbandingan madhab, ada banyak. Sekadar contoh. Di samping itu jemaah sekalian, termasuk talbis juga terhadap ahli-ahli fiqh, dia lebih yakni mengulang-ulangi kajian tentang perkara-perkara yang sama, yang berkaitan dengan syariat, dan kurang mempelajari perkara-perkara yang berkaitan dengan hati. Kata Ibnu Jauzi, satu di antara talbis, bila orang tu lebih sering berulang-ulangi mempelajari perkara-perkara yang berkaitan dengan syariat, fiqh maksud saya, dalam syariat maksudnya fiqh, dan kurang mempelajari perkara-perkara yang berkaitan dengan hati. Contoh berkaitan dengan khusyuk. Baik, mungkin ia bicara tentang bab menghilangkan najis dan air pun mungkin berbulan-bulan, bersiri cerita bagaimana cara menghilangkan najis dan bab air. Air, kita dimakan air. Bab air je mungkin bersiri-siri. Begini-gini, mungkin diperdebatkan, mungkin walhal ada yang lebih penting daripada itu. Kalau katalah orang bicara tentang solat, orang bicara tentang azan, orang bicara tentang kaifiah wudu, orang bicara tentang air, orang bicara tentang bagaimana menghilangkan hadas dan najis, dan diulang-ulang. Lebih-lebih lagi baru saya diseminarkan, baru saya berdebat tentang wudu. Lepas berdebat, Allahu Akbar, masuk solat. Agak-agak boleh khusyuk atau solatnya. Ketika baru saya berdebat, bertekak. Sulit nak khusyuk jemaah sekalian kalau kita lepas berdebat tentang suatu masalah kemudian solat. Ada yang lebih penting, yakni bagaimana hendak menjadikan hati ini khusyuk. Ulama salaf pernah berkata demikian, hadis yang melembutkan hatiku lebih aku sukai daripada 100 hukum yang diputuskan oleh Suraj. Suraj ini adalah seorang ulama yang terkenal, qadhi yang sangat hebat, wafat pada tahun 79 Hijriah. Dia sangat terkenal sekali, ada qadhi ini, ketua hakim negara. Bila ketua hakim negara, maknanya banyaklah mengetahui tentang selok-belok hukum hakam, fiqh. Ulama salaf menyatakan hadis yang boleh melembutkan hati aku lebih aku sukai. Satu hadis lebih aku sukai daripada 100 fatwa yang diberikan oleh Suraj. Apa maksudnya? Ini bukan maknanya fatwa hukum tidak penting ya. Tidak penting. Ulama salaf tadi berpesan ajaran agama yang boleh melembutkan hati, yang dengan lembutnya hati bila beribadah jadi khusyuk, hendaklah diberikan keutamaan daripada bicara hukum hakam yang diperselisihkan, yang kemudian diperdebatkan, yang sebenarnya tidak ada pun kata putus. Jadi kita maksudnya bukan tidak boleh berdebat, bukan tidak boleh berbincang ya, tapi jangan sampai terus berbincang yang sebetulnya masalah itu tidak akan ada kata putusnya, sehingga ajaran-ajaran Islam, hadis-hadis Nabi yang sepatutnya kita pelajari karena ia boleh melembutkan hati, boleh jadi khusyuk, kita abaikan. Katalah jamaah menghabiskan masa siang, malam, pagi, petang cerita tentang kunut atau tidak kunut, kunut atau kunut, tapi setiap sembahyang tak pun khusyuk. Itu yang dimaksudkannya. Salafus saleh berkata, aku satu hadis daripada Nabi yang boleh melembutkan hati aku lebih aku sukai daripada 100 keputusan hukum yang dilakukan oleh Suraj.
Bermakna bila orang lebih memberikan masa kepada perkara-perkara khilafiyah, kemudian dibincangkan yang hakikatnya perkara itu telah berlalu lama pada zaman dahulu pun, kita tinggal mengikuti mana yang kita rasa paling meyakinkan kita. Dan masa yang lain pula kita tumpukan untuk bagaimana cara melembutkan hati. Bagaimana cara melembutkan hati. Sebab biasanya bila kita bicara tentang perkara-perkara yang kita perdebatkan ini, hati bukan makin lembut jemaah sekalian, biasanya keras. Orang yang terlibat dalam perdebatan biasanya hatinya macam mana? Lembut, jadi sopan santun, suaranya lemah lembut, atau emosional biasanya kalau dalam perdebatan. Atau mungkin beginilah ya, saya minta maaf banyak, atau aku atau iya, bukan tak boleh, sulit sekali nak mengawal, apalagi bila dah ada kecenderungan untuk memaksa orang lain mengikuti pendapatnya. A ada kecenderungan untuk memaksa B mengikuti pendapatnya, B ada kecenderungan untuk memaksa A mengikuti pendapatnya. Memanglah. Baru assalamualaikum, itu pun mungkin yang penyokong B sudah salam. Alhamdulillahirabbil alamin. Nanti giliran A kata macam juga aja sudah. Suasana seperti ini, jamaah sekalian, bila kita selalulah kita ingin melibatkan selalu, susah sangat kita nanti nak melembutkan hati. Hadis-hadis, ayat-ayat Quran yang boleh membuat hati ini tergetar, ya akhirnya jadi nomor berapa tak tahulah. Kalau kecenderungan kita lebih kepada itu. Ibnu Jauzi berpesan, seseorang yang lebih suka melibatkan dalam perkara-perkara seperti ini, khilafiyah ini, dan kurang memberi tumpuan kepada hadis-hadis atau ayat Quran yang boleh melembutkan hati, maka sudah ada talbis iblis. Ya, alhamdulillah, jamaah dah belajar hukum hakam, jamaah belajar fiqh, jamaah belajar qalbun salim, bagus seimbang lah. Bagus seimbang. Coba kalau tidak ada ajaran akhlak, tidak ada pelajaran akhlak, tidak ada pelajaran tazkiyatun nafsi, tidak ada pelajaran ihsan, atau tidak minat kepada al-ihsan, hanya minat kepada al-fiqh umpamanya, fiqh. Bayangkan apa yang berlaku. Masa solat pun dan Allahu Akbar. Sebab sebelah tu lawan dah lama. Assalamualaikum. Masuk masjid hatinya rasa, saya cukup tak selesaikan solat di surau tadi. Jumpa lagi orang itu. Rumah Allah, dalam rumah Allah, ialah hatinya kosong, gersang. Ini sangat bahaya sekali. Kadang-kadang ini bukan orang tak faham agama, ya karena lebih. Masa belajar itu mana yang dilebihkan? Ahli fiqh yang hatinya gersang, itulah talbisul iblis. Sebenarnya tidak begitu. Mesti kelembutan hati itu penting, sangat-sangat penting. Sehingga masuk surau, pergi masjid semuanya, oh subhanallah, subhanallah, jangan-jangan dia itu lebih khusyuk daripada saya. Masya Allah, lamanya lah orang itu bersembahyang, panjangnya wirid dia. Kan kita ada sebab rasa itu kan, mana dia boleh tahan lama, lepas sembahyang boleh duduk lama wirid. Yang aku ni assalamualaikum, assalamualaikum. Orang lain lepas salam dia Allahumma anta salam, kan? Assalamualaikum, lepas salam, yang lain Allahumma anta salam, yang dia pula lepas salam lantas jalan. Saya sendiri sebenarnya tidak begitu menggemari ya orang lepas salam, Assalamualaikum, jalan. Mana boleh. Wirid itu paling tidak kan istighfar, taslim, ayat kursi, baca tasbih, ni. Apalagi lepas salam terus berdiri sembahyang sunat. Ini tidak dibenarkan oleh Nabi. Tidak dibenarkan oleh Nabi. Jadi coba masuk masjid, coba rasakan tenang yang semua itu. Lamanya orang itu sembahyang. Agak-agak
sembahyang sunnah orang tadi yang panjang itu agak sembahyang apa, surah Al-Baqarah kayak dibaca. Macam mana ya boleh? Maknanya hebat surah Al-Baqarah. Aku nasi kulhu ina'a, kulhu ina'a. Nasi kulhu ina'a. Lepas itu Masya Allah, lepas itu sopannya orang tadi masuk sana. Masa ini kena ada tu. Jangan sampai masuk masjid masih keras hati dia. Masih keras sebab jangan betul orang yang kamu kagum tadi wirid panjang, duduk lama, doa manis tadi betul memang hebat. Tapi you tak tahu. Saya tahu tadi masa sembahyang tadi, saya tahu. Saya tahu dia macam ni. Ini mana ada macam tu. Hanya kerana kesalahan macam ini kelebihannya kita kutuk. Coba berfikir yang lebih sumul begitu maksud saya. Okeylah orang tadi mungkin sembahyang Allah, memanglah mana ada angkat tangan macam ni kan. Dia hanya macam ni dan macam itu je. Dia bilang, oh, salah. Memang kita kata salah, tapi takkan hanya kerana dia melakukan kesalahan fiqh yang macam itu, sedangkan dia ya Allah sembahyang. Macam mana boleh menangis orang tu? Yang kita tak rasa apa-apa pun. Kadang dia melakukan kesalahan fiqhiyah. Dan kerana fiqhiyah tadi tidaklah membatalkan solat. Tiba-tiba kebaikan, keistimewaan, kelebihan dia daripada kelembutan hatinya. Baca doa boleh menangis, boleh lama sekali wirid. Yang kita, Masya Allah 2 minit pun dah, kita masih tahu, nampak je wirid panjang, tapi takbirnya macam ni. Mana dia macam ni? Dah jadi semua orang. You tahu tak? Macam-macam tu, macam ini takbir dia. Nampak sangat hati ni langsung tak diambil. Secara pribadi saya tidak menyukai gaya agama seperti itu. Hati mau lembut mah. Hati ni mau lembut, mau khusyuk. Salafus salih berpesan, satu hadis yang boleh melembutkan hati aku, lebih aku sukai daripada 100 keputusan hukum yang diputuskan oleh Suraih. Suraih orang yang sangat alim, qadil qudat, ketua hakim negara. Mana fahaman fiqh. Sebab apa? Ni kelembutan hati itu lebih penting. Bukan maknanya mengabaikan dan meremehkan 100 keputusan hukum Suraih, bukan itu maksudnya. Tapi apa artinya ya kalau umpamanya kita banyak tentang itu, tahu ini kola wakilah, tapi hati ini tak. Hati kena lembut ya. Jadi jangan kena talbis pula. Di situ nanti dah ada talbis lagi. Kalau kita mau itu lagi. Kemudian ya ada buku ni. Nombor ni buku surah 132 yang saya bacakan tadi. 132 ada di situ. Bukan saya tak baca buku. Dah beli tadi baca. Tak apalah, wakafkan aja lah. Beli tadi baca, wakaf. Masa ini cerita kisah benar nih. Saya sekarang jadi ingat dalam kuliah subuh pagi-pagi di Pondok Ramadan dulu, Ustaz tu cerita, cobalah. Biasanya kalau kuliah subuh Ramadan ni, saya menyampaikan di tempat kami dahulu pagi Pondok Ramadan. Dia tak banyak cerita hukum hakam, tak banyak cerita yang panas-panas, cerita yang sejuk-sejuk. Maklum lepas subuh, sejuk-sejuk seperti mana kisah alam gaib, kisah hisab, macam itulah, kisah hati, macam itulah. Jarang kisah hukum hakam yang panas-panas, tak ada. Dia sejuk. Cobalah kamu fikir betul-betul mana yang lebih bertuah, katanya. Bila nanti di luar sana nanti ada orang bagi kamu hadiah, hadiah buku, dan buku itu isi dia panduan lah, katalah macam mana untuk jadi orang yang sabar, macam mana untuk jadi orang yang qanaah, macam mana untuk jadi orang yang bersyukur, macam mana jadi orang yang istiqomah, macam mana jadi, mana inilah hati-hati yang baik ni. Dan ada panduan dia untuk orang yang ikhlas, jauh daripada ujub. Dan dengan membaca buku itu, kamu yang dapat hadiah tu, hati kamu akan jadi lembut seperti itu. Kamu jadi orang yang baik. Agak-agak mana yang lebih bertuah? Orang yang menerima buku, yang dapat buku tadi, kemudian jadi baik, atau yang memberi tapi tetap kasar, katanya.
Sebab orang ni, dia kata di luar sana banyak orang yang rajin bagi je. Bagus. Macam-macam buku yang dibagi. Buku doa, buku. Memang hobi dia memberi. Memberi buku panduan itu, panduan. Tetapi yang mendapat manfaat daripada buku yang dihadiahkan tadi, yang menerima. Buku itu cukup berharga. Dengan buku itu dia mempelajari dan mengamalkannya lah, hati jadi bersih. Riak tak ada, ujub jauh sekali. Yang ada hanya sabar, yang ada hanya qanaah, yang ada hanya rajin, yang ada hanya tawakal. Tapi yang suka memberi mereka ini, tak pun ada tanda-tanda sifat yang, coba mana agaknya lebih banyak pahala dia? Yang memberi atau yang memberi buku tu lebih banyak pahala daripada yang menerima? Atau jangan-jangan bila yang memberi tu dah baca, dah khatam, mungkin malu nak bagi. Rupanya buku yang aku... Sebab benar kata ustaz tu, akhirnya pernah suatu hari kawan yang diberi ini jumpa dengan yang memberinya. Kata yang memberinya, bukankah dulu awak yang... Iyalah, tapi sekarang ni awak lain sungguhlah. Saya kagum dengan sikap awak ni. Perangai awak dah tak macam kita kenal 3 tahun dahulu. Awak benar-benar macam mana ya awak? Macam ada perubahan apa? Saya biasa sahaja. Taklah, betul lah, awak betul-betul nampak macam kuat menghadapi hidup. Macam yang saya ni tak tahu kenapa mudah gelisah. Kata yang memberi buku. Apa kata yang memberi buku? Ya, ini berkat bantuan awak lah, kata. Bantuan kamu? Bila saya bantu kamu? Tak, tu buku yang kamu bagi 3 tahun dahulu saya amalkan. Tengok, buku yang diberikan itu diamalkan. Yang memberi, coba bayangkan, sangat ironik, banyak sekali dalam masyarakat. Doa, berapa banyak himpunan doa yang telah kita terima dari orang. Jangan-jangan yang memberi itu tak baca pun. Sekali yang beramal pula, dah beramal pula, awak ni lain lah sekarang macam. Ya, ini bantuan awak. Apa yang saya bantu? Tu buku doa tu saya amal. Iya ke? Buku yang awak bagi hari tu, yang bagi pun lupa. Awak tak tengok? Tak pun, katanya. Sebab order terus bagi. Saya tak kata itu tak baik. Baik, tapi cobalah kalau kita bagi sesuatu pada orang lain, bagi buku pada orang lain, bagi himpunan doa pada orang lain, kita dah amal. Nih, macam-macam kan orang hantar doa Zoom. Biasanya kalau saya dapat macam itu, saya jawab, harap anda telah mengamalkan. InsyaAllah. Saya kata, terima kasih, kami akan beramal, dan harap anda telah lebih dahulu mengamalkan. Zoom. Mungkin baca balik, macam peli je. Bukan peli, dakwah memang kekeh. Itu kena itu. Rugi kan kalau hanya pung. Jangan-jangan perlu je masa kena begitu. Jangan jadi orang yang orang lain yang kita jadi baik, kita malah macam itu juga. Ini pernah berlaku, saya masih ingat dalam kuliah Ramadan. Dia kata, ini berlaku dalam masyarakat kita. Orang yang ditolong, yang diberi hadiah buku tu dah jauh lebih baik perangai dia. Yang bagi buku sama je. Jadi yang bagi itu pelik lah, tengok awak dah berubah lah macam mana. Ya, ini pasal awak lah. Buku yang awak bagi hari itu mengubah gaya hidup. Bayangkan tak bertuah macam mana. Termasuk talbis iblis yang berguna pada ahli fiqah, muka surat 1 ke 2 dinyatakan itu tadi tak sebutkan, yakni dia hanya gemar berdebat dan tidak tertarik untuk menguasai mazhab atau maksudnya manhaj ilmu-ilmu syarak yang lain. Kita boleh lihat ahli fiqah Syirus Mufti ditanya tentang satu hadis dan dia tidak tahu umpamanya. Jadi apabila ahli fiqah lebih gemar berdebat pun kalau mencari kebenaran tidak mengapa, karena berdebat mencari kemenangan. Itu kacau lah. Ditambah pula, walaupun salah berdebat menggunakan alasan,
Dia payah hendak menerima pendapat orang lain yang ternyata lebih kuat alasannya. Kita berdebat dengan orang lain, ahli fiqah A berdebat dengan ahli fiqah B. Kemudian alasan hujah yang dikuatkan oleh A ini lebih kuat, lebih mantap, lebih meyakinkan. B ini masih berat nak menerimanya, enggan menerima dia. Ya, mungkin kerana merasa dirinya lebih hebat. Bila itu yang berlaku, maka ia telah terkena talbis iblis. Talbis iblis, yakni tipu daya iblis yang yang luar biasa. Dan yang tak kalah pentingnya bagi kita, masih banyak kalau ikut perincian satu persatu je masih lain. Tapi untuk yang terakhir ni, talbis iblis terhadap ulama, ahli agama, golongan ahli fiqah, golongan cendekiawan, ilmuwan. Apa dia? Talbisul iblis alal fuqaha mukhalatatuhum al-umara was-salatin wa mudahanatuhum wa tarkil inkari alaihim ma'al qudrati ala dhalik wa rubama rakhasu lahum fi ma la rukhsata lahum fi liyanalu min dunyahum ardan fayaqa'u fi dhalikal fasad li thalathati aujuh. Apa maksudnya? Termasuk talbis iblis ialah kegemaran para fiqah itu mencari kekuasaan atau percampuran mereka dengan orang-orang yang memiliki kekuasaan, ingin berkawan rapat dengan orang-orang yang ada kuasa, karena inginkan min dunyahum aradon, menginginkan harta habuan duniawi. Bila terlalu rapat kepada penguasa jemaah sekalian, wa tarkul inkar alaihim ma'al qudrah, si ahli al-fiqah, ilmuwan ni tak mampu nak berkata tidak kepada mereka. Dia tahu perbuatan tu salah, tetapi tidak mampu mengucapkannya. Ini sangat bahaya. Talbis iblis yang terlalu kuat ialah kebiasaan mereka berdekatan dengan para penguasa dan mencari kalau dalam mudahanah ni bermuka-muka. Bermuka-muka ya? Bermuka-muka mencari muka. Pemuka-muka tu mana pura-pura ya? Ini bukan pura-pura, mencari muka. Kalau bermuka-muka pura-pura, ini maknanya mencari kedudukan itulah, apa namanya? Ya, supaya nanti diperhatikan lah. Mana mereka suatu supaya nanti diberi jawatan ke dia apa, itu dipanggil mudahanah. Mencari muka dah. Dia mencari muka pula. Memang dia kehilangan muka. Dihafalkan serta tidak berani mengingkari mereka. Tarkul inkar alaihim mal qudrah, tak mampu nak mengingkari mereka sekalipun sebenarnya mereka mampu melakukannya. Bila dah erat sangat, dekat sangat, rapat sangat dengan penguasa, manalah mampu si ahli fiqah ni nak menegur bila dia salah. Dia tahu benda salah, tapi nak kata jangan. Macam mana? Kalau itu yang berlaku lah. Ada kalanya para fuqaha itu membuat rukhsah, warubama rakhasulahum. Ada kalanya orang-orang faqih cendekiawan ini memberikan rukhsah. Rukhsah ini maknanya keringanan. Rukhsah ini maknanya kemudahan. Keringanan rukhsah dalam agama. Bagi mereka itu yang perkara sesuatu yang seharusnya, yang sebenarnya tidak boleh ada rukhsah. Rakhasulahum fima la rukhsata lahum. Bila penguasa tadi kalau melakukan suatu perbuatan yang sebenarnya agama tidak benarkan, tapi si faqih tadi bolehlah tuan, ini kira darurat. Jadi sikit-sikit darurat untuk penguasa. Kalau untuk rakyat, mana boleh? Coba. Jadi nanti hukum dia berbeza kan? Untuk orang awam tidak boleh, ini haram. Tapi kalau yang penguasa minta hukum yang sama berkaitan dengan perkara yang sama, ya
mungkin ada jalannya. Jadi hakikatnya memang tak ada boleh, tapi karena ini darurat untuk menjalankan tugas. Saya nak tanya je lah, katalah imam masjid negara, atau tuan mufti katalah, atau siapalah namanya, mufti atau orang agama lah gitulah, menghadiri, katakanlah ini menghadiri perayaan Taipusam. Perayaan Taipusam. Apa? Taipusam kan? Yalah, Taipusam. Betul kan? Taipusam. Di Batu Cave kan. Duduk depan, disambut oleh siapa yang menyambut? Sami dia kan. Jadi tu imam satu masjid negara tadi, atau apa, pengurusi JAKIM ke apa kan, di Kalong, keluar TV live, so, semua orang tahu. Apa agak-agak komentar para agamawan esoknya? Agak-agak enggak komentar para agamawan. Katalah ada ustaz tiba di sana, salah kan? Tak sepatutnya Allah ustaz ada situ. Itu sudah syirik. Apalagi awak bersedia dikalungkan. Awak tahu apa makna filosofi di sebalik bunga tadi? Bunga tu ada makna-makna dia. Kenapa warnanya kena ini? Dijelaskanlah. Jadi itu sudah, saya yakin hukumnya berbeza untuk ustaz atau untuk imam yang tu. Tapi coba kalau esoknya atau tahun depannya yang datang itu bukan imam satu masjid negara, tapi yang dikalung bunga tadi ketua negara. Apa kata orang agama yang mengkritik tempoh hari? Kan? Ya, itu tidak apa, dan itu memang tugas seorang pemimpin dan hukumnya. Coba bagaimana? Susah. Saya nak tanya lagi. Kalau katalah seorang pemimpin negara ada kuasa, tiba-tiba menghadiri majlis itu, dan majlis itu ada tari temari. Tari temari. Dan ada pertunjukan apa? Fashion. Memperagakan pelbagai busana terkini. Busana terkini. Yang kadang-kadang ketika memperagakan busana pun hampir-hampir tanpa busana. Jalan pun kena di jalan kucing lapar. Katakanlah orang yang ada kuasa berada di situ. Yang paling kuasa pun kadang di situ. Kenapa? Karena TV pun siarkan dan semua orang tahu. Ada rupa, ada orang, ada semua. Kita boleh pastikan, pasti tidak ada komentar apa-apa daripada orang ni fakih-fakih ni esoknya. Hampir dapat dipastikan tak ada komentar. Tapi coba yang ada di majlis itu, katakanlah pengarah JAKIM duduk depan kali, atau mungkin Ustaz Darul Taklim duduk depan. Saya terus terang aja. Apa kata jamaah sekalian bila yang ada di sana Ustaz Darul Taklim? Ini dah nak kiamat kubro katanya. Ini sudah kiamat kubro. Masalahnya benda yang salah siapa yang buat? Semuanya salah. Kalau benda itu betul, siapa pun yang buat? Semuanya. Tapi kenapa bila orang yang kuasa dibenarkan, atau orang yang ada yang biasanya bercakap tak boleh bercakap? Ini bahaya. Ini yang dikatakan si Ibnu Jauzi. Sangat bahaya jemaah sekalian kalau dah macam tu. Sehingga rakyat bingung. Iya ya, hari itu datang juga, bahkan semasa orang-orang besar duduk situ, lagi dahsyat dia punya pertunjukan kan, macam yang tarian naga, tarian ular tedung, ular senduk, macam-macam. Iya, kenapa dibenarkan, kenapa diberi rukhsah bila orang besar menonton pertunjukan yang kurang etis,
tidak memenuhi etika syar'i. Tapi kenapa bila katalah Tok Imam masjid duduk depan? Tak sepatutnya Tok Imam awak duduk depan. Nanti awak, mata pandangan awak dah jadi glukoma. Sebab imam kalau imam duduk depan sekali, lepas tu esoknya pula jadi imam tarawih kan. Jamaahnya pula ingat, semalam Pak Imam duduk depan. Maksud saya, kenapa tiba-tiba bila orang buat ini dianggap salahnya besar, bila yang buat ini kurang besar? Coba, sebab hukum samalah. A buat, B buat, bila semua salah-salah. Jadi kadang-kadang fatwa ni keras ke bawah tapi tumpul ke atas. Tak boleh. Itu yang kami belajar dahulu istilahnya, jangan kita memberi fatwa pendapat ini macam piramid terbalik. Tahu piramid? Piramid terbalik macam mana? Piramid ini yang tak terbalik, atas tajam lah, bawah lebar kan. Ini bila dibalikkan, yang atas tu lebar tumpul, yang ke bawah. Jadi janganlah fatwa bila kepada rakyat kecil. Katanya sehelai rambut keluar neraka. Pasal sehelai rambut terkeluar neraka, neraka. Kerasnya luar biasa kalau kepada rakyat kecil fatwa dia. Tapi bila ke atas, tumpul. Bila itu yang berlaku, kata Ibnu Jauzi, sudah ada talbis iblis. So berat jadi faqih. Jadi orang alim ni berat jemaah sekalian. Kalau itu apakah lebih senang jadi orang bodoh ya? Rasanya jadi orang bodoh lebih selamat agaknya. Tak juga. Ada pepatah Arab mengatakan, wa alimun bi ghairi ilmin ya'malu wa alimun bi ghairi ilmin no. Ya. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malu mu'adzabun min qabli wa jahilun bi ghairi ilmin ya'malu wa jahilun bi ghairi ilmin ya'malu a'malu mardudatun la tuqbalu. Orang yang jahil yang beramal tanpa ilmu, ilmunya amalnya ditolak. Orang jahil beramal tanpa ilmu, ilmunya amalnya ditolak. Jadi susah jadi orang jahil. Susah jadi orang jahil sebab bila beramal semuanya tolak. Kalau begitu senang jadi orang alim kan? Kalau itu senang jadi orang alim, belum tentu. Wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'adzabun min qabli ubadil wathan. Orang alim yang tidak beramal dengan ilmunya, dia akan disiksa lebih dahulu daripada penyembah patung. Susah juga ya. Jadi orang bodoh amalnya tolak sebab dia beramal tanpa ilmu. Susah jadi orang bodoh. Kalau itu senang jadi orang alim. Tapi kalau jadi orang alim, wa alimun bi ilmihi lam ya'malan, tak beramal dengan ilmunya, atau ilmunya itu tadilah tumpul ke atas, tajam ke bawah, mu'adzabun min qabli ubadil wathan, nanti akan diazab sebelum penyembah patung. Susahnya jadi orang alim. Jadi bodoh susah, jadi alim susah. Jadi yang senang jadi setengah-setengah lah. Jadi 3 suku senang. Jadi 3 suku tu senang. Memang confirm selamat. Ya betul. Elok jadi 3 suku. Sebab kalau 3 suku mau buat apa pun malaikat tak kisah. Ni tengok, malaikat cadangnya rekodkan amal tu. 3 suku tak jadilah. Malaikat pun tak minat nak rekodkan amalan orang 3 suku kan.
Ini subuh, kenapa tak bangun? Mula-mula nak direkodkan salah dosa tu. Sekali bangun-bangun terus, lah 3 suku. Tak jadi. Jadi yang senang jadi 3 suku, kalau maulah. Masya Allah, tengok akhirnya banyak rusak. Cobalah perhatikan, kita tak boleh ya mas sekalian. Jadi lidah tiba-tiba jadi keluar bila terlalu akrab dengan seseorang. Jangankan dengan orang yang ada kuasa, bila kita terlalu akrab dengan seorang dan lebih-lebih lagi kita memerlukan dia, kita merasa lebih memerlukan orang itu daripada orang itu memerlukan kita. Bila dia buat salah dan kita tahu dia salah, kan kadang nak tegur tu rasa, kalau aku tegur macam mana, aku ni sayang ni, saya sangat sayang dia, lagi pula saya lebih perlukan dia daripada dia perlukan saya. Akhirnya rakhasulahum fima la rukhsata lahum. Dia suka memberi rukhsah yang hakikatnya mereka tu tak layak diberi rukhsah. Jadi bila ini berlaku, fa yaqum bidzakal fasad, pasti akan berlaku kerusakan. Pasti. Kalau itu yang berlakulah, sikap si faqih tadi seperti itu kepada si penguasa. Ini bukan bermakna orang faqih tidak boleh berkawan dengan penguasa. Bukan tak boleh, penguasa boleh merangkul orang yang faqih, bukan. Ini cerita bila si faqih punya sikap seperti ini akan menimbulkan pelbagai kerusakan, fasad. Fasad yang pertama, al-awwal, al-amir yaqul laula anni 'ala as-sawab la ankara 'ala al-faqih wa kaifa la akunu musiban wa huwa yaqulu min mali. Allahu Akbar. Itu kata Ibnu Jauzi, yang terjemahan Melayunya lebih kurang, bila si faqih tadi mendiamkan dirinya, si ahli ilmuwan tadi mendiamkan dirinya ketika melihat si penguasa melakukan kesalahan, dia tahu tapi tak mampu nak menegur. Jadi keluh tadilah, lidah dia jadi keluh. Keluh ke kolu? Kolu. Lidah jadi kolu. Jadi keluh, akan timbul kerusakan. Kerusakan yang pertama, yakni penguasa itu akan kata dia buat salah, dan karena tak dapat teguran daripada orang yang sepatutnya paling patut menegur, malah yang paling patut, yang paling layak menegur pula mendiamkan diri. Dia akan, si penguasa akan kata, kalaupun aku ni tidak benar, laula anni ala shawab, kalaulah aku ni tidak berada di atas jalan yang benar, kalaulah betul yang aku buat ni benda yang salah, ya la angkaru al faqih, niscaya si faqih penasihat agama aku pasti tegur aku. Kalau betul yang aku buat ini salah, tentu penasihat agama aku akan tegur aku. Dia tak tegur, maknanya wa kaifa la akunu musiban, macam mana aku tidak betul? Tak ada teguran, maknanya betul. Atau mungkin lebih teruk lagi, wa kaifa la akunu musiban wa yaqulu min mali, bagaimana aku tidak benar sedangkan si faqih itu makan daripada harta aku. Woi, lagi teruk. Kalaulah aku salah, tindakan aku salah, tentu si faqih ini akan menegur aku, sebab dia orang yang paling tahu tentang agama. Bila dia tak tegur aku, maknanya aku betul. Tapi jika dia nak tegur pun, aku salah, dia nak tegur pun, macam mana dia nak menegur aku? Sedangkan dia hidup kerana aku. Tengok, bayangkan kalau si Amir tadi sudah punya perasaan seperti itu, merasa benar, merasa tak salah, hanya kerana si faqih tidak berani. Kalau itulah yang berlaku, mana faqih itu benar-benar sudah menjadi permainan iblis. Sangat berat sekali sama tanggungjawab dia. Nak cakap, salah. Nak diam, salah. Yang elok jadi macam mana yang elok? Kalau jamaah jadi faqih lah. Kalau jamaah jadi ahli fiqah, jadi ahli agama, jadi ilmuwan, jadi penasihat agama. Kalau apa sikap yang jamaah ambil? Kalau menghadapi suasana seperti itu, kan aku cakap memang salah, dalilnya ada. Aku cakap nanti, kena lempang nanya aku. Aku ni bukannya ada azimat kebal.
Tapi nak senyap boleh ke aku berada di tempat ini, tujuan apa, ditugaskan untuk bagi nasihat, mengingatkan. Tapi apa langkah yang jamaah ambil? Kalaulah jamaah jadi si faqih tadi, terus duduk di situ atau tinggalkan? Tinggalkan, kena buka kedai nasi lemak balik. Macam mana? Sedangkan sekarang bukan jualan nasi. Berat, memang berat. Memang itulah ujian si faqih. Pertimbangan dia, ya manalah terserah mana yang nak diutamakan, agamakah ataupun dunia. Yang pasti sikap diam diri si faqih tadi, yang suka sangat memberi rukhsah, suka sangat bertolak ansur dalam agama, yang dalam perkara yang seperti tidak ada tolak ansur, akan mengakibatkan kerusakan. Kerusakan yang pertama pasti akan dialami oleh si amirnya. Si amir tak tahu kan, si amir dah menyerahkan kepada si faqih. Kalau salah pasti kena tegur. Ini tak ada teguran, maknanya tak salah. Itu kerusakan yang paling besar sekali. Dan bila si amir melakukan kesalahan, ya mas sekalian, ya kesan kesalahan pemimpin ni akan memberikan madarat kepada yang dipimpin. Kalau kesalahan yang dipimpin mungkin yang tanggung, contohlah kalau makmum, katalah seorang makmum di belakang buat salah, insyaallah kesan kesalahannya taklah seberapa. Kan yang di belakang, kan makmum yang di belakang tu buat salah, takhontut. Ya dia batal keluar je lah. Yang lain tak adalah melibatkan jamaah yang. Tapi bila imam yang terkentut, kan ada perubahan tata cara jamanya. Paling tidak, yakni yang belakang Pak Imam. Tapi kalau yang terbatal yang makmum, mau batal 6 kali pun yang lain relax. Tak ada apa-apa kesan. Tak ada apa-apa kesan. Jadi itu yang pertama ya. Ada 3 sebenarnya disebut ni. Dan saya minat untuk menyampaikan yang seterusnya, apa yang patut dibuat bila kita jadi alim dan dekat dengan orang yang seperti itu. Sebab Nabi pun pernah memuji ya, bagaimana sepatutnya bila kita diberi amanah, tapi nampak gaya orang macam kita sekarang macam dah terlambat, peluang tu dah tak ada lah. Saya tak nampak peluang bagi yang duduk di sini untuk dilatih jadi penasihat agama. Tu nampak macam tak ada muka. Termasuk saya pun tak ada lah. Terus terang aja lah. Terus terang saya cakap, terus terang. Nampak tak ada lah muka untuk dilatih jadi penasihat agama. Hanya kita bicara secara umum, begitu beratnya rupa-rupanya. Begitulah. Ya kalau tidak peringkat besar, mungkin peringkat daerah. Mungkin peringkat ni bawah lagi, atau paling tidak dalam rumah tangga akan hati-hati. Sebab kita pasti dalam rumah tangga kita berani atau tidak memperbetulkan kesilapan yang dilakukan oleh ahli keluarganya. Seorang suami berani atau tidak menegur perangai buruk yang dilakukan oleh isterinya yang bertentangan dengan syarak. Sebab kalau aku tegur ni, aku ni sangat mencintai dia dan aku sangat memerlukan dia. Sedangkan dia tu macam tak perlukan aku kan. Kalau aku tegur, dia lari nanya aku. Dah jadi faqih yang kena talbisul iblis. Ini faqih peringkat keluarga. Boleh juga. Sebab tak berani kan. Macam mana tak berani? Takut Kang lari, aku yang nanya lah. Tak boleh. Nanya lah. Elok nanya di sini daripada nanya di akhirat. Itu mesti kita ada tu, walaupun tak peringkat negara, peringkat rumah tangga lah. Rumah tangga mesti ada keberanian. Bila tidak nanti isterinya nanti dia fikir maknanya betul lah. Sebab selama tak ada apa-apa, teguran semua okey. Mana apa yang salah? Kalau salah pasti dia dah tegur. Dia tak tahu suaminya tak tegur tu pasal tak berani. Tak berani tu ada alasan dia. Takut nanti berlaku apa-apa dan jadilah jadi salah. Dah iblis dah masuk dah. Kan talbis sudah merajalela dalam mata itu.
Wa'iyadzubillah. Baik, ini sangat banyak ya sekali dalam buku ini. Jangan tahu bagian ini jemaah sekalian. Sebab itu nanti yalah. Kedekatan, nah itu kan muka surah 135 itulah yang saya sampaikan nih. Kedekatan dengan amir dan penguasa. Sangat panjang. Dan nanti ada penjelasannya dan hadis yang lain yang saya sampaikan. Semudah-mudahanlah diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Berhati-hatilah dalam ini, dan kita wajib kena rajin, banyak belajarlah, banyak baca ya. Tak cukup mungkin hanya mendengar, baca, cari sendiri. Seperti mana yang pertama saya contohkan tadi, bila kita lebih mengutamakan kias daripada syarak, dalil syarak, ya, itu tak boleh. Kalau agama kata tak boleh, ya sudah tak boleh, jangan kias-kiaskan gitu. Walaupun kias memang apa jumhur mengakui sebagai salah satu dasar hukum dan ada dalam perkara-perkara yang tidak ada nasnya yang sharih, walaupun tidak semua memakainya. Imam Syafi'i sendiri pun mengatakan al-qiyas ma'al farik batil. Mengkiaskan sesuatu karena ada perbezaan dan tidak ada persamaan hilak sama sekali, batal, tertolak otomatik. Jadi tak bolehlah sikit-sikit kias, apatah lagi bila dah ada dalilnya macam tu. Ya contoh yang kecil tadi lah. Kalau tayamum katalah orang sapu tangan, menyapu tangan hingga siku menggunakan kias. Sedangkan hadis Nabi hanya sebagai pergelangan. Macam tu lah. Jadi kita tak boleh meninggalkan ya hadis Nabi yang telah jelas itu. Contohnya begitu. Ya benar daripada Allah Subhanahu wa taala. Khilaful majlis ini mudah-mudahan Allah ampunkan kesalahan itu. Subhanallah.